Joshua senina ras turang, si kam si darat denga, mari kita bengket ku bas ruang kebaktin enda gelah sibenaken kebaktinta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ras kita kebaktin i gereja enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu tole nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta enda mari dage siperdiateken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda mari siperdiateken momonta. Halaman si pemena, wari enda kita ilayani oleh Pendeta Joy Ginting ras Pertua Bapa Esron sebagai liturgos, ras i bas minggu enda sipake liturgi minggu noto serayan, notoken serayan, tapi minggu kedua kenca Trinitatis. Kerna kebaktin minggu si lewat, kebaktin umum ras kebaktin KKR enggo itulisken sue ras kehadiren ras kolekte minggu si lewat. I bas lembar si peduaken, PJJ ras PA-PA enggo itulisken i bas momo enda si lewat, PA, PJJ si lewat enggo itulisken. Ras PJJ ras PA si reh pe enggo itulisken. Saja informasiken kami bahwa PJJ Pilipi ibahan i bas wari Sabtu. Sekelari PJJ Pilipi ibahan i bas wari Sabtu i jabu kekelengenta Bapa Eo Sembiring. Si peteluken, lembar si peteluken, gereja ras perpulungen ngataken bujur man bandu kerina senina turang kami si enggo nehken perpuluhen. I bas periode minggu enda, keluarga Pertua Bapa Gunawan, NN Buluhawar, 176 Betlehem, Grace Tarigan, Beru Tarigan, keluarga Nora Nande David, David Sembiring, keluarga Pertua Bapa Juren, NN, Albert Singarimbun, Erik Singarimbun, bage pe keluarga naras Bapa Brian Barus. Dibata si ermolih, si ermolih ras si mereken kejuah-juahen man bandu kerina. Lembar si terusna enda calon-calon pertua si enggo sipilih bas sektorta ras wari enda silakoken pemilihen bas gerejanta enda. Bage pe lembar selanjutna e me calon-calon diaken si enggo terpilih bas sektorta ka, kari pe sipilih ka i bas wari enda. Lembar si terakhir, selamat ulang tahun man bandu kerina kekelengen kami si tertulis bas momo enda. Adi lit kekeliruan denga, mohon sampaiken man kami gelah banci update kami. Piga-piga agenda runggun si dekat enda itulisken kami jenda, e me si pemena wari enda, sue ras jadwal si enggo isusun panitia ras runggun, maka ilakoken pemilihen serayan i gereja enda nca dung kebaktin. E maka iarapken kami kal kerina partisipasindu, kerina jemaat, gelah banci ngikuti pemilihen enda seh kari asa dung. Ras tanggal 15 seh 17 rencana Retreat Permata, tanggal 23 Juni rencana pelantiken guru KKR, ras tanggal 14 Juli perpisahan kita ras vikaris erkiteken periode sesi enggo keri. Enda momo i bas gerejanta ras lit piga-piga momo itambahi kami jenda sue ras informasi si datken kami, si pemena. Surat i bas runggun Tugu nari, Tanjung Priok. Surat pindah kekelengenta keluarga Bapa Narnia Ginting, iogeken kami. Man si mehamat BP Ember, GBKP Runggun Pontianak, Klasis Jakarta, Kalimantan, mejuah-juah i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Erkelangken surat enda ipesehken kami ras ipebetehken kami maka man bandu BP Ember Pontianak, e maka senina turangta si tersinget gelarna i teruh enda e me Perbulangen Henry Stoppel Ginting, Ndehara Ani Natalia, anakna si pemena Narnia Eline Audrey Ginting, si peduaken Marinka Lidwina Ginting, si peteluken Emia Jilena Ginting. I ja sedekah enda ia anggota perpulungen GBKP Runggun Tugu sektor Semper, ras rikutken inganna tading si genduari, e maka senina turangta enda ersura-sura pindah keanggotaan ku GBKP Runggun Pontianak, Klasis Jakarta, Kalimantan. I bas pemindon senina turangta enda, kami la keberaten dingen meriah pe ukur kami. E maka erpengarapen kami gelah banci ialo-alondu alu meriah ukur ras ilayanindu bagi arusna. Bagenda me sipeseh kami man bandu, dingen Tuhan si masu-masu ras semulih man banta kerina. BPMMR Majelis Runggun Tugu, Klasis Jakarta, Banten, Pertua Dharma Jaya Barus, Ketua, ras Pertua Joseph Ginting, Sekretaris. Dalam surat pindah kekelengenta kari sektorna siaturken. Ras undangan si peduaken, reh i bas keluarganta Bapa Mahda Gurusinga. Undangan perjabun. Tuhan menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya. Dia mempertemukan, Dia yang mengajarkan tentang kasih. Kini Dia yang mempersatukan kami dalam pemberkatan pernikahan kudus. Pemberkatan perkawinan iban i bas wari Sabtu tanggal 22 Juni tahun 2024. Sabtu tanggal 22 Juni tahun 2024, 2 minggu nari, i GKJW Jemaat Ngoro, Jombang. Sekali nari, pemberkatan perkawinan anak-anakta Gabriela Asprilla Hartono, Sarjana Teknik, ras Rio Leonardo Karo-Karo, ST. Rio Leonardo enda anak kekelengenta Bapa Mahda Gurusinga. Iban pemberkatan nikah i GKJW Jemaat Ngoro, Jombang, jam 9, tanggal 22 Juni. Ras resepsina iban pe i bas wari si seri, mulai jam 12 seh jam 14. Enda undangan man banta, minggu si reh kari iundang kami kam mulihi. Si barem momo bas wari enda kekelengen Tuhan, minggu enda e me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage meriah sipesikap, ras marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Perpulungen Tuhan asa banci radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 235, siendeken ayat 1 ras ayat 3. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kita jadi serayanNa. I bas gelar Jesus Kristus, si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh, jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami. Sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Erpalasken Ibrani 13 ayat 18. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 256, sada, dua ras sipeteluken. perpulungen, banci kam kundul. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Sioge alu responsoria. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto, alu tutus bage pe notoken kerina serayanNdu, makeken kami, Bapa, maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatang-tatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Nora ras naras. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 301, ayat 1, 2 ras si peteluken. Guna ngaloken pengalemi dosa, perpulungen ipindo ras-ras kita kerina tedis. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina Dibata, Kenca bage, sada i bas malekat sarapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo engkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Erpalasken Jesaya 6 ayat 6 seh 7. Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidakken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 354, bait si pemena ras si peteluken. Banci kam kundul. E makana mari ras sidengkehken pujin si isehken orang tuanta i bas Saitun nari. Alu mehamat banci isehkenndu. persiapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Suapan, suapan, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Suapan, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Suapan, suapan, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Suapan, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Tuhan menjadikan hidup kita berarti. Mari, perpulungen Tuhan, sepaksana kita ngoge Pustaka Si Badia bagin si pemena, si ibuat i bas Keluaran 17, iogeken kami kari bas mimbar enda nari man banta kerinana. I bas pustaka kami enda tersurat i bas Padan si Ndekah halaman 96. Keluaran 17 ayat 8 seh 16. Perang ras bangsa Amalek. Reh me bangsa Amalek nerang bangsa Israel i Rapidim. Nina Musa man Josua, "Pilih piga-piga kalak dilaki guna erperang pagi ngelawan bangsa Amalek. Aku pagi tedis i datas uruk njemak ciken si isuruh Dibata kubaba." Ilakuken Josua bagi si iperentahken Musa man bana. E maka lawes ia ndarat erperang ngelawan bangsa Amalek. Sedangken Musa, Harun, ras Hur lawes ku datas uruk. Adi iangkat Musa tanna ku datas, menang bangsa Israel. Tapi adi ipesusurna tanna, bangsa Amalek mulai ka menang. Kenca enggo latih iakap Musa natang tanna, ibabana Harun ras Hur batu man ingan Musa kundul. Ia duana tedis arah kawes ras kemuhenna ngangkat tan Musa. Bage me ibahanna terus ngadi-ngadi ben. Alu bage keri kal italuken Josua bangsa Amalek. Kenca bage nina Tuhan man Musa, Suratkenlah turi-turin kemenangen enda gelah jadi peringet-ingeten. Kataken man Josua maka ateKu engkeriken kerina bangsa Amalek." Ipajekken Musa sada batar-batar ingan persembahen, janah ibahanna gelarna Tuhan Kap Benderangku. Nina, "Angkat meganjang-meganjang bendera Tuhan, Tuhan la banci lang terus erperang ngelawan bangsa Amalek seh rasa lalap." Terjeng jenda pengogen Pustaka Si Badia bage si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Kekelengen Tuhan, guna megiken renungenta i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, i bas kerina kiniulin Tuhan si tetap isehken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tole i bas paksa enda ate kami ngoge sada bagin i bas KataNdu, megiken KataNdu. Tuhan, Kam si masu-masu serayanNdu si nehken KataNdu. Pasu-pasu pe kami kerina anak-anakNdu, gelah Kata Tuhan e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Tesalonika 3 ayat 1 seh 5. Mari siperdiateken pustakanta. 2 Tesalonika 3 ayat 1 seh 5. Kata Dibata i bas 2 Tesalonika 3 ayat 1 seh 5, "Ertotolah kerna kami. Kedungenna, o senina-senina, ertotolah kerna kami, gelah Kata Tuhan pedas min reh mbarna, dingen ialoken kalak si nterem, bagi enggo jadi i tengah-tengahndu. Ertoto pe min, gelah ipulahi Dibata kami i bas kalak si kejam dingen si jahat nari. Sebab labo kerina kalak tek nandangi berita e. Tapi Tuhan e tetap setia. IpegegehiNa kam dingen ikawaliNa i bas si jahat nari. Tetap ukur kami ngenehen kam ibahan Tuhan. Tek kami maka idalankenndu nge kai si enggo ikataken kami, janah terus pe idalankenndu. Mbera-mbera Tuhan negu-negu pusuhndu, guna engkelengi Dibata, dingen megenggeng kam alu kinigenggengen si ibereken Kristus." Seh jenda si jadi nats renungenta i bas minggu enda, kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Wari enda kekelengen Tuhan jadi wari si bersejarah man banta perpulungen GBKP Pontianak enda. Erkite-kiteken silakoken me wari enda pemilihen serayan Tuhan i tengah-tengah runggunta enda. E maka salami lebe kanan kirindu, kataken, "Wari enda luar biasa," ningen. Oh. Ya. E bage maka enggo luar biasa, enda rigut nari kayota luar biasa. Gesteng nari kayota. Nah, kekelengen Tuhan, temata i bas minggu enda, ertoto guna serayan Dibata. Ya, ertoto guna serayan Dibata. Nah, kekelengen Tuhan, ndahiken dahin selaku serayan Tuhan, ya, ngueken dahin guna jadi sekalak serayan Tuhan, situhuna labo sada dahin si enteng, ya. Tidak gampang, ya, menerima panggilan sebagai serayan Tuhan. Tapi puji Tuhan, ya, i bas sektor-sektorta nari enggo terpilih calon-calon guna ipilih kita i bas wari enda, ya. Tapi sebenarnya tidak gampang. Labo ateku mbiar-mbiari kam calon si enggo terpilih e, ya, i bas sektor nari. Lang pe bicara mbiar gia kam, lanai bo lit dalan mundur. Me bage, bayang, bayang arah pudi ka kal ka ia. Maju terus, ya, wari enda harus maju terus. Hanya kekelengen Tuhan, kinatana memang bage, ya. Megati si jadi, ya, labo memang menahang jadi serayan Tuhan e. Engkai erkite-kiteken sekalak serayan Tuhan e iarapken selalu menjadi yang terdepan i bas kerina hal. I bas kebujuren, harus ia sekalak si bujur. Adi lit sekalak serayan Tuhan la bujur, gua pe jadi cakap. Ya. Pasti cakapken perpulungen e. E lebe si pertama. Ya. La bujur, la bujur, nina mikin. Harus nggit nampati. La banci pelit adi jadi pertua diaken. Ya. Harus melumbar. Asal pelit, uga pe jadi cakap, ya. Kerajinenna kekelengen Tuhan harus rajin. La banci perkisat. Adi perkisat, jadi cakap. Adi lit perubaten i bas jabuna, la banci teh perpulungen. Ya. Asal iteh perpulungen, uga pe jadi cakap, ya. E maka labo menahang kekelengen Tuhan, ya, i bas ndahiken, ngaloken, ngueken pendilo guna jadi serayan Tuhan e. Memang kekelengen Tuhan, upahna serayan Tuhan e mbelin, ya. Hanya la ka bo banci ialoken i doni enda. Memang mbelin upahna, tapi surga pagi maka ialoken. Ya. E maka lit istilah jadi serayan e nina LKMD. Latih, keri, meling, dalih ka. Ya. Latih siakap, e pe pandangen denga ka. E maka adi sipinjam istilah diakenta Bapa Cika, kalak si pangaloken pendilo jadi sekalak serayan Tuhan e, nina, seri bagi sekalak si ngempoi beru Sembiring, nina. Cukup berani, nina istilahna. Ya. Uga cukup berani e, kam kari ngoratisa diakenta. Ya. Hanya kekelengen Tuhan, bicara cukup berani gia ngaloken pendilo serayan e, ya jadi serayan Tuhan e. Aminna pe berat jadi serayan Tuhan e. Tapi adi tutus ateta ndahiken dahin e, la banci lang, pasti isampati Tuhan kita i bas ndahikenca. Adi tutus ateta ndahiken dahin e, ya, ibere Tuhan kengasupen man banta guna ndahikenca. Adi istilah pertuata Bapa Ripo rusur ngatakenca, "Tuhan yang utus, Tuhan yang urus," nina. Ya. E maka ula kam sangsi, bicara wari enda pe silakoken pemilihen. Nah, kekelengen Tuhan, erkite-kiteken labo menahang jadi serayan Tuhan e, berat nge dahin e, ya. Tentu jadi tanggung jawabndu ka perpulungen guna terus mendukung, guna terus natang-natang, guna terus notokenca serayan Tuhan e. Segelah megegeh tetap serayan Tuhan e i bas ndahiken dahin Tuhan e. Nah, kekelengen Tuhan, kami serayan Tuhan e, termasuk si wari enda si ipilih Kam guna ngelai i tengah-tengah runggun enda, ya, kerina kami enda manusia denga. Asa sidahndu gia me manusia nge. Langa lit kami keturunen malekat, ya. Ateku ngatakenca labo kami sempurna apai ka menurut ukuren doni enda. E maka, umumna, ya, i bas ketidaksempurnaan itu banci melala kritiken, ya. Banci melala, ya, hal-hal si erbahanca surut ukur guna melayani. Hanya kekelengen Tuhan, umumna, adi sekalak jelma hanya dikritik saja, ipandangi saja, enggo me pasti labo e menambahken semangat ku tengah-tengah kegeluhenna. Enggo me pasti e, ia nguraki semangatna, reh kendorna nge semangatna. Janah megati si jadi dungna ndarat ka ranan serayan e, perpulungen enda gia kai kin banna man serayanna ka? Ya. Adi enggo bage, e biasana enggo saling menyalahkan antara perpulungen dan serayan. Tapi kekelengen Tuhan, adi itotokenndu, idukungndu serayan e, la banci lang reh semangatna ia i bas ndahiken dahin e. E maka ikataken Rasul Paulus ndai, i bas bahan renungenta wari enda, nina kedungenna, "O senina-senina, ertotolah kerna kami." Kami si imaksudken Paulus i je e me kerina kalak si mberitaken si Berita Si Meriah. Ya. Berdoalah untuk kami, orang-orang yang memberitakan kabar baik, supaya kabar itu cepat sampai ke semua penjuru. Reh embarna dingen ialoken kalak si nterem, nina Rasul Paulus. Jenari ertoto min kam perpulungen, segelah ipulahi Dibata Paulus ras kerina kalak si mberitaken berita kerna Kristus e i bas kalak si kejam dingen si jahat nari. Sebab labo kerina ka kalak tek nandangi berita e. Tidak semua orang juga mau menerima berita, ya, kebenaran itu. Nah, kekelengen Tuhan, adi sioge cerita kerna perdalanen rasul-rasul i bas ia naksiken berita kerna Kristus, pengalamannya, ya, menginjili, naksiken kabar baik, kita melihat maka erbage-bage penderitaan si ialami perberita e. Banyak sekali penderitaan-penderitaan. Dikucilkanlah, ya, ipekpeki, ipenjaraken, isalibken, ibunuh, ras si debanna. Erbage-bage penderitaan. E maka adi sibanding-bandingken ka, kita er-PI jaman genduari enda, kita erberita si meriah jaman genduari enda, kubayang-bayangken enggo cukup senang, ya. Transportasi pe enggo lancar ku japa pe. Bicara latih, ntah melihe, iye, sekali ngadi kita parindu, parindu kita man BPK, BPK. Enggo banci bage. Nai ja nge bulit bage. Banci ka kita sambil live TikTok, ya. Sambil PI. "Hai guys, lagi sedang PI ke Ketapang nih." Banci ka bage. Ya. Labo mbue kal tantangen, ya, guna mberitaken Berita Si Meriah e. Paling adi kita Kalimantan enda, ya, hanya jaraklah agak ndauh. Janah lit kang piga-piga si ngerana, ya, erkai nari kin GBKP enda er-PI ku jenda. Ada juga yang ngomong gitu, ya. Ngapai lagi GBKP ini er-PI ku jenda? Enggo kerina lit agamanta, nina ka. Tapi kekelengen Tuhan, la erbahanca surut semangatta guna mengembangken gereja Tuhan enda, ya. Tidak erbahanca surut semangatta guna er-PI. Nah, kekelengen Tuhan, mulihken kita ku nats renungenta ndai. Iajuk Rasul Paulus segelah perpulungen e ertoto guna kerina kalak si mberitaken Berita Si Meriah. Engkai? Sebab igejapken Paulus maka ulih pertoton e ergegeh kal, berkuasa, ya, i bas ia ndahiken dahin Berita Si Meriah e. Doa itu menjadi kekuatan Paulus dan teman-teman i bas ndahiken dahin Tuhan e. Nah, kekelengen Tuhan, bukan hanya Rasul Paulus yang melihat doa itu menjadi sumber kekuatan dalam melayani Tuhan. La hanya Rasul Paulus si ngidah maka topangan doa itu jadi sada hal yang penting. Adi sioge i bas Johanes 17 ayat 1 seh 26, ya. Johanes 17 ayat 1 sampai 26, ituriken i je maka Tuhan Jesus sendiri ertoto guna murid-muridNa, ya. Iteh Tuhan Yesus maka la banci lang. Tuhan Yesus tahu, kalau nanti saya sudah pergi meninggalkan murid-murid, ya, enggo me pasti erbage-bage perbeben si berat si harus ihadapi murid-murid e, ya. Sudah pasti ini berat sekali perbeben murid-murid, kenca lanai i je guruna. E maka adi sioge i bas Johanes 17 ayat 1 seh 26, alu tutus Tuhan Yesus ertoto guna murid-murid. Segelah megegeh murid-murid e, segelah tetap paguh murid-murid e, ya, bicara berat pe tantangan yang akan dia alami, ya, guna ndahiken dahin Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, yang terakhir, gegeh pertoton e banci siidah arah Kata Dibata si jadi ogenta ndai. Keluaran 17 ayat 8 seh 16. Peperangen bangsa Israel ras bangsa Amalek. Ini peperangan yang pertama. Tupung bangsa Israel ndarat i Mesir nari, ia sangana ia erkemah i Rafidim, ia reh bangsa Amalek nerang kalak enda. La lit gegehna, baru keluar dari tanah Mesir, ya. Baru sampai di Rafidim, belum sempat latihan militer, enggo reh kalak Amalek nerang kalak enda. Satu-satunya kekuatan bangsa enda banci menang ngelawan bangsa Amalek e me arah kekuatan doa. Iangkat Musa tanna, ertoto ia ku Dibata, i je idatken bangsa Israel kemenangen. Tapi adi ipesusur Musa tanna, talu bangsa e. Ya. Peperangan ini hanya bergantung kepada doa Musa kepada Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, arah Kata Dibata si jadi nat renungenta wari enda, bage pe arah pertoton Tuhan Yesus nandangi murid-muridNa, demikian juga bisa kita lihat melalui ogenta, icidahken maka pertoton e benar-benar jadi ulu gegeh. Doa itu benar-benar menjadi sumber kekuatan. Ya. Baik kepada Paulus, kepada orang-orang yang mengabarkan Injil, juga kepada murid-murid Yesus, dan kepada orang Israel yang berperang. Keberhasilan semua orang-orang ini terletak kepada kekuatan doa. Ya. Erkiteken si e maka kekelengen Tuhan, adi wari enda sipilih serayan Tuhan i tengah-tengah runggunta enda, ya, dahinndu sebagai perpulungen la dung, tidak selesai hanya sebatas memilih. Tidak, ya. Labo banci katakenndu, "Ya, kam kerina si enggo terpilih wari enda, enggo ipilih kami kam, e maka dahiken dahinndu kerinana alu tutus." La cukup bage saja, ya. La banci bage saja. Tapi gelah banci berhasil serayan si ipilih kita i bas wari sendah enda, harus terus sitopang alu pertoton. Nah, kekelengen Tuhan, kuperdiateken perpulungen Pontianak enda cukup mehuli, cukup baik kita di Pontianak enda. Ya, erbanding aku dengan, ya, beberapa pelayanan yang sudah kulalui. Kuperdiateken perpulungen Pontianak enda la pernah ia lupa, la pernah kam lupa notoken serayan si mabai pengelayasi ku sektor-sektor. Ya, apakah itu pendeta atau pertua diaken, selalu didoakan. Ini hal yang positif ini. Melala perpulungen e, reh pe ku je pertua diaken, pendeta ngelayasi. Lo inget canotoken serayan e. Ya, nggo dung nggo, bage saja. Senek, senek ingetca. Senek ula lupa, senek, senek. Nina demikian. Ya. Tapi kam puji Tuhan, baguslah. Ya, kalau ingetndu rusur notoken serayan e, teruslah e ilakokenndu. Janah tambah si e kekelengen Tuhan, sempatkenlah, ingetlah rusur, ertoto kerna kami serayan Tuhan e. Segelah arah pertotonndu e megegeh kami ndalanken, ndahiken dahin Tuhan e. Segelah arah pertotonndu enda semakin maju runggunta Pontianak enda. Segelah arah pertotonndu pe reh majuna GBKP enda. Ya. Gereja yang mendasari, ya, persadanna e alu pertoton secara umum menjadi gereja yang kuat. Minim sekali perpecahan. Ya, adi perpulungen dan serayan itu terus bersama-sama berdoa. Ya. Alu bage maka kekelengen Tuhan, adi megegeh ateta perpulungenta, GBKP-nta enda, secara khusus ka GBKP Pontianak enda, ya, kita ingatlah berdoa selalu untuk kita semua, untuk serayan Tuhan pe. Nah, kekelengen Tuhan, kuujungi me khotbahku enda. Biar aku lanai kabo tenang pe calon-calon e, ya. Antara lanai tenang terpilih atau la terpilih. Banci ka terpilih pe la ia tenang, la terpilih pe la ka ia tenang, bisa juga gitu ya. Nah, kekelengen Tuhan, tek aku maka enggo itotokenndu kerina calon-calon si bakal ipilihndu i bas wari enda. Sudah? La kuidah kam kerina ngaloisa pe. Adi lenga pe lo dalih. Sekali muatndu milih e, totoken lebe dalam hati, ya. Lo ka padah ku ruang persikapen. Pendeta, aku mau doa dulu di situ, nggak usah lah, ya. Dalam hati saja, doakan, "Tuhan, siapa yang akan kupilih untuk menjadi orang yang akan melayani Tuhan di GBKP Pontianak ini?" Ertina kekelengen Tuhan, segelah ise pe si ipilih kita, itu adalah bekas doa kita. Ya. Itu adalah bekas doa kita. Siapa pun itu yang akan kita pilih, itulah jawaban doa kita. Jenari man bandu kekelengen Tuhan kerina kam si enggo bersedia ipilih guna jadi calon pertua diaken i bas sektor-sektor nari guna melayani i GBKP Pontianak enda. Adi terpilih. Kalau terpilih ya, Bayang? Puji Tuhan. Iya. Janah adi la pe terpilih, Bayang. Puji Tuhan. Ya. Ula pemilihen enda erbahan cesurut kinitekenndu man Dibata. Itu iman anak-anak itu, ya. Cetek sekali. Ih, curang pun. Ceng, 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 gitu ya. Aku lanai main, gitu. Janganlah, itu anak-anak, ya. Ula kita-kiteken pemilihen enda erbahan cesurut kinitekenndu man Dibata, atau lanai kam tek nandangi teman perpulungen. Sektorku pe la milih aku, nina. Janganlah, aduh, janganlah, ya. Tentuna la bage kekelengen Tuhan. Adi la pe terpilih, ya, banci denga sibuat dahin pelayanen si deban i tengah-tengah gerejanta enda. I bas Dibata seri nge kerina pengalaman pelayanen enda. Janah gelah seh kai bagi ende-enden orang tuanta Saitun ndai, ya. Maka kerina si jadi ku tengah-tengah kegeluhenta, apakah kita dipilih atau tidak dipilih, itu semua ketetapan Dibata. Ya. Semua ketetapan Dibata. Dan semua itu baik kekelengen Tuhan. Tuhan Dibata si masu-masu kita arah kataNa. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas wari enda, enggo banci ioge kami sada bagin i bas kataNdu. Ipersingeti kami, Tuhan, segelah kerina kami, khususna kerina anak-anakNdu ngawan i perpulungen i belang-belang GBKP enda, ngasup min kami tetap ertoto guna kerina serayan Tuhan. Gelah arah si e tuhu-tuhu banci reh majuna pe kerina gerejaNdu, kerina perpulungen-perpulungen kami i belang-belang GBKP enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam Tuhan, Kata Dibata si enggo irenungken kami bas wari enda, jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto erpengendes man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam, sepaksana genduari kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man bandu, kupindo man bandu endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1, enda si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 396. Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe sapatta, toto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, bujur Tuhan i bas kerina kiniulin Tuhan, si tetap isehken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, sada bagin pasu-pasuNdu, uga isehken kami ku tengah-tengah gerejaNdu enda, arah persembahen kami enda. Pasu-pasu Kam Tuhan, gelahna persembahen enda banci ipakeken gerejaNdu, guna tole pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu, gelah tetap ngasup kami makeken kerina pemere Tuhan alu mehuli i bas kegeluhen kami. Tuhan, pasu-pasu Kam persembahen enda, bage pe pasu-pasu si tading i bas kami. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina keluarga kami, si enggo ka tole nehken persembahen persepuluhenna ku tengah-tengah gerejaNdu enda. Keluarga kami, keluarga Bapa Gunawan Ginting, keluarga kami i Buluh Awar nari si la tersinget gelarna, bage pe keluarga kami i Betlehem nari, bage pe anak kekelengen kami Grace Tarigan, keluarga Nora Nande David Sembiring, anak kami David Sembiring, keluarga Bapa Juren Sinulingga, kekelengen kami si la tersinget gelarna, bage pe anak kami Albert Singarimbun, Erik Singarimbun, keluarga Nares Bapa Brian Barus. Ipasu-pasu Tuhan kerina anak-anakNdu si enggo ka tole nehken persembahenna ku tengah-tengah gerejaNdu enda, gelah arah si e pe tole ngerehken keriahen ukur ku tengah-tengah kegeluhenna. Bujur Tuhan, i bas kerina kiniulin Tuhan, i bas kerina pemere Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami nandangi kerina dahin-dahin pelayanen si ilakoken kami i tengah-tengah gerejaNdu enda. Tuhan si tetap masu-masu i bas kerina dahin si ilakoken kami. Dahin guna pebelangken beritaNdu si meriah, RPI Tuhan, ertoto kami nandangi kerina daerah-daerah PI si layani kami. Daerah Sintang, Ketapang, PT Cargill, bage pe Singkawang, Tuhan si masu-masu gelah kerina pelayanen e maba kiniulin ku tengah-tengah gelar Tuhan, maba kemulian nandangi Tuhan, bage pe maba kiniulin nandangi kami kerina anak-anakNdu perpulungen GBKP enda. Pasu-pasuNdu Tuhan, kami i bas kerina dahin-dahin pelayanen si isehken kami secara khusus i bas dahin PI. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna dahin pelayanen kami si rutin ilakoken kami i tengah-tengah gerejaNdu enda, i bas PA-PA kami Tuhan, bage pe PJJ, Tuhan si masu-masu, gelahna banci pe tetap semangat kami i bas ndahiken dahin enda. Tuhan si masu-masu, i bas kerina rencana-rencana PJJ si lakoken kami i bas sada minggu enda. Bage pe Bapa, ertoto kami secara khusus Tuhan, kerna rencana retreat Permata. Tuhan si masu-masu gelahna rencana retreat Permata si lakoken i bas tanggal 15 seh 17 Juni enda pe banci kerinana erdalan alu mehuli. Kerina persiapen-persiapen si enggo ilakokenna pe Tuhan si masu-masu, gelahna la lit kai pe alang abat si jadi i bas sura-surana ndahiken dahin retreat enda. Tuhan si masu-masu. Rencana pelantiken guru KKR i bas tanggal 23 Juni enda, Tuhan si masu-masu, gelah banci erdalan kerinana alu mehuli pe. Bage pe kerna rencana perpisahan ras Vikaris Randa si lakoken kami i bas tanggal 14 Juli, enda pe Tuhan Kam masu-masu, gelahna si kerina tole nambahi keriahen ukur kami, kemalemen ate kami pe. Pasu-pasuNdu kami Tuhan i bas kerina rencana-rencana pelayanen gerejaNdu i bas wari-wari si reh enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami Tuhan secara khusus. I bas wari enda ilakoken kami pemilihen serayan Tuhan i tengah-tengah runggun kami, runggun Pontianak enda, o Tuhan. Tuhan Kam si masu-masu, gelah kerina serayan Tuhan si ipilih kami i bas wari enda e bekas pemilihen Tuhan kap arah kami kerina anak-anakNdu perpulungen GBKP Pontianak enda. Tuhan si mereken kepentaren nandangi kami, gelah ieteh kami Tuhan si man pilihen. Tek kami maka kuasa Tuhan erdahin nandangi kami kerina i bas kami milih serayan Tuhan i tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasu Kam Tuhan, kerna dahin pemilihen si enggo iaturken kami bas wari sendah enda. Pasu-pasuNdu kerina panitia pe si ndahiken dahin enda, gelah tetap semangat ia i bas ndahiken dahin enda. Tuhan si masu-masu. Bapa si ni Surga, isehken kami pertoton kami pe, ipindoken kami pasu-pasuNdu Tuhan, nandangi kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasuNdu kami Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan tetap hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami, ku tengah-tengah jabu-jabu kami. Tuhan, mungkin lit kami i bas paksa enda, i bas situasi perbeben si mberat. Pertoton kami, pengarapen kami, Tuhan, Kam hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami. Segelah kerina perbeben si i bas paksa enda ialaken kami pe banci idatken kami jalan keluar si terbaik. Tuhan hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, pasu-pasuNdu kami i bas jabu-jabu kami. Janah ertoto pe kami nandangi kerina keluarga kami. Mungkin si la banci ras kami pulung i bas wari enda, ntah e perbulangen kami atau ndehara kami atau anak-anak kami, si mungkin erkite-kiteken pendahin atau pe pendidiken, la kami banci ras pulung. Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina keluarga kami, si la kami banci ras pulung i bas wari enda. Segelah ia pe sehat mejuah-juah, segelah ia pe ndatken perlindungen Tuhan i bas kegeluhenna. Pasu-pasuNdu Tuhan. Bapa si ni Surga, secara khusus pe ertoto kami nandangi kerina orang tua kami Saitun. Pasu-pasuNdu Tuhan. Tuhan si mereken tetap kejuah-juahen. Tuhan si mereken keriahen ukur. Tuhan si mereken kesehaten nandangi ia. Janah pe Tuhan, Kam hadir tetap ku tengah-tengah kegeluhenna, gelah i bas kerina situasi si jadi ku tengah-tengah kegeluhenna pe banci tetap igejapkenna keriahen ukur si rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasuNdu Tuhan, kerina orang tua kami Saitun. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan meriah ukur kami. Inget kami kerina kekelengen kami si erulang tahun i bas sada minggu enda. Anak kami Yoel Singarimbun, bage pe anak kami Aditya Ginting, bage pe kekelengen kami Nande Prisa Perangin-angin, kekelengen kami anak kami Darel Ginting, bage pe anak kami Peti Pera Beru Tarigan, bage pe anak kami Elvoi Jesse Ginting. Tuhan, Kam si masu-masu kerina anak-anakNdu si erulang tahun i bas sada minggu enda, gelahna tetap sehat mejuah-juah ia. Janah terus pe ku lebe wari enda, Tuhanlah si jadi teman dingen sekawalna, gelah tetap pe idatkenna kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Bujur Bapa si ni Surga, i bas kerina kiniulin Tuhan. Enda me Tuhan pemindon kami, pertoton kami, persembahen kami. Isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Sibengketi perpadanen ras Dibata. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu, Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perpadanen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Sipeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta 412. aku, jaga kawali aku, o Tuhanku. La ula ndabuh i bas dosa aku. Mari ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab Dibata enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dem, mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Ya, e maka sope lenga isehken kami man panitia pemilihen, man bandu kekelengen kami si sekali enda denga kita ras erkebaktin i gereja enda, ibereken kami waktu man bandu guna petandaken diri. Mari sinen kaus kementehna adi lit senina turangta si mbaru, mari reh kam ku lebe enda guna petandaken diri. Mari. Mejuah-juah man banta kerina. Pertandaken gelarku Sumarko Aditya Barus, bebere Sembiring Pelawi. Aku asalku Tiga Panah nari. Gundari erdahin i PT Best Profit Pontianak. Mejuah-juah man kita kerina. Gelarku Ega Brema Putra Ginting, asal Regaji, kerja di PT Best Profit Pontianak. Bere-bere Sebayang. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Pertandaken aku beru Karakor Sinulingga, bebere Perangin-angin Bangun, gelarku Gelin Eka Putri. Aku tading jenda i Ketapang, perban erdahin. Orang tua tading i Jambi, aku GBKP Runggun Jambi nari. Bujur. Ya, jadi enda Barus bere-bere Sembiring, enda Ginting bere-bere Sebayang, enda anak kami beru Sinulingga, bere-bere kai kam enda anakku? Bere-bere Bangun. Enda Mia, Permata denga. Best Profit. Kari kam simpan tutur ntah kade-kade kuta nari. Enggo kam banci kundul, mejuah-juah, selamat datang man bandu kerina. E maka, mi enda sendahken kami man panitia, pengarapen i bas runggun nari, kerina kam jemaat banci kari ngikuti enda seh dung, erkiteken ca kari perhitungan suara kemungkinan lit pemilihan ulang. E maka sidungi kari seh kari dung pemilihan enda. Man bandu panitia mi enda endesken kami man bandu, bujur. Bujur Pertua. Yuk, panitia, bergerak semua. Ibren, bahan sosialisasi sudah siap? Sudah. Oke, shalom. Salam kasih, salam damai. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Puji Tuhan. Bapak Ibu sekalian, sambil menunggu meja bilik suara dipersiapkan, kami dari panitia akan menyampaikan sedikit lagi tentang tata cara pencoblosan untuk pemilihan pertua diaken hari ini. Mungkin ada di antara kita minggu lalu nggak hadir, sehingga mungkin kami perlu menayangkan sedikit tata cara pencoblosan. Esra, tayangkan, Dek, yang pencoblosan, Dek, yang gambar pencoblosan ya. Ya. Jadi, turang senina, orang tua kami, kakak abang kami, semua yang hadir di saat ini di gereja, pemilihan pertua kali ini adalah dengan sistem coblos, sama dengan pemilihan pilpres, sama dengan legislatif. Jadi nanti semuanya dipanggil namanya per sektor, maju ke depan untuk melakukan coblosan terhadap pertua atau diaken yang ditunjuk Tuhan kepada dia untuk dicoblos. Silakan. Jadi, sistem coblosan, lanjut, Esra. Lanjut. Ya, lanjut. Jadi, nanti kepada jemaat akan diberikan delapan lembar kertas suara. Empat kertas suara itu untuk pemilihan pertua, empat lagi untuk diaken. Nanti akan diserahkan di meja sudut. Jadi nanti ketika namanya dipanggil per sektor, jalanlah kemari menuju meja di sini. Di sini mejanya, meja panitia, untuk memperoleh delapan lembar kertas. Sekali lagi, delapan lembar kertas, empat pertua, empat diaken. Nah, lanjut. Ya, tadi udah disampaikan dalam khotbah, jangan bingung-bingung. Lanjut. Lanjut, Dek. Ya, bawa dalam doa. Tuhan, hari ini aku diberi kewenangan untuk memilih anak-anak-Mu yang akan melayani kami. Dalam nama Tuhan Yesus, plus, coblos, selesai. Udah itu pilihan Tuhan. Nggak usah ragu lagi, nggak usah bingung. Lanjut. Lanjut, Esra. Nah, Jadi, nanti setiap peserta setelah membawa kertas suara, ngambil dari sini, langsung bergerak masuk kemari. Mana yang kosong, masuk aja, coblos. Ya. Mana nanti kotak yang kosong, bilik suaranya masuk. Lanjut, Esra. Ya, kami ingatkan kembali. Halo? Halo? Ada halo? Ini penting, kami ingatkan. Jangan sampai suaranya mubazir dan batal. Kalau turang senina, bapak ibu, abang kakak kami mencoblos lebih dari dua. Cukup dua untuk pertua. Coblos, pilihlah yang mana Anda setujui, yang mana Tuhan telah tunjukkan orangnya. Lanjut untuk diaken. Nah, demikian juga untuk diaken, pilihlah dua. Satu boleh enggak? Boleh. Tapi yang disuruh oleh, bukan panitia ya, oleh bukan runggun. Keputusan ini harus dua, dua, dua ya, keputusan lah ya. Jadi pilih dua, jangan satu. Mubazir suara Bapak Ibu sekalian, rugi kita. Jadi pilih dua. Nah, kalau tiga, itu kertas suaranya batal. Batal. Sekali lagi, kalau lebih memilih dari dua, maka kertas surat suara itu menjadi batal. Lanjut. Ya, setelah mencoblos di kotak ini, maka Bapak Ibu turang senina pindah ke belakang, ya, dari belakang itu setelah mencoblos, langsung arah kemari jalan, setelah mencoblos kemari. Nah, di sini sudah disediakan kotak suara. Yang Antiokia masukkan ke Antiokia, yang Buluh Hawar masuk ke Buluh Hawar. Oke? Oke. Demikian tambahan dari kami, sembari kita menunggu tadi disiapkan. Selanjutnya kami serahkan kepada anak kami David. David, untuk mengeksekusi. Sekali lagi, turang senina, orang tua kami, abang kakak, mari kita mengikuti dengan tenang. Kami akan panggilkan nanti per sektor 888. Caranya, kami mulai dari sektor Betlehem. Delapan orang Betlehem termin 1. Datang delapan orang, ya kan? Berikutnya, termin 2-nya masuk ke sektor Antiokia. Delapan orang lagi. Masuk lagi ke Pilipi, masuk ke Betlehem, ke Buluh Hawar, baru Pilipi. Jadi merata. Kok aku nggak dipanggil-panggil? Gitu. Kami panitia berusaha se-fair mungkin, seenaknya. Jadi nggak ada kena gigit nyamuk nunggu lama-lama orang Pilipi. Ah, kami kan Pilipi paling ujung. Gigit nyamuk, nggak dipanggil-panggil. Enggak. Ini rata semua ya. Jadi siap-siap untuk segera beranjak ke bilik suara. Bujur, Tuhan Yesus memberkati. David. Oh ya, ini pesan dari majelis. Sementara kita masih mencoblos, jika turang senina perut kampung tengahnya agak-agak mengganggu, majelis runggun, khususnya Moria, terima kasih pada Moria, sudah menyiapkan snack di luar. Silakan ambil, yang bagi yang belum mencoblos ya, silakan ambil, setelah mengambil, makan di dalam, jangan keluar. Demikian tambahan informasi dari Majelis Runggun, bujur. Ya. Pendeta? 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 Yuk, sebelum kita mencoblos, kita berdoa dulu, Pendeta. Persilakan. Cek. Ya, terpuji gelar Tuhan, arah kai si ilakoken kita bas wari enda. Jadi guna mempersingkat waktu, mari sebelum kita memilih ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Tuhan, i bas paksa enda ibenaken kami guna milih serayan Tuhan i tengah-tengah runggun kami, runggun Pontianak enda i bas gerejandu enda, o Bapa. Pasu-pasundu, Tuhan. Kerina kami anak-anakndu si milih serayanndu i tengah-tengah runggun enda, gelah banci ipilih kami pe serayan Tuhan guna ngelai Tuhan i bas runggun enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu, Tuhan, gelah kerina perdalanen pemilihen enda pe banci kerinana erdalan alu mehuli, alu ratur, i teruh lias dingen keleng ate Tuhan. Bujur Tuhan, enda me pemindon kami, pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Katanya nggak usah delapan kali pun nggak apa-apa, diacak-acak aja katanya. Oh ya, bujur, bujur Pendeta, bujur. Oke, jadi oke, udah siap panitia pemanggilan? Sudah? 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 Oh ya. Baik, kalau sudah kita akan memulai, siap-siap untuk dipanggil per sektor ya. David, silakan. Mungkin mic-nya kurang. Tes, tes. Ini suaranya lebih besar. Kau ngomong ya, kita akan memulai pemilihan dimulai dari Betlehem, baru masuk. Shalom man bandu kam kerina orang tua kami. Jadi, kita mulai pemilihan hari ini, akan kami bacakan gantian per sektornya. Jadi akan dibacakan dari Betlehem terlebih dahulu. Untuk namandu orang tua kami yang kami panggil dan teman-teman Permata, bisa ke arah sini dulu untuk absensi dan pengambilan surat suara, baru ke bilik dan terakhir di pengumpulan surat suara. Ya, oke, kita mulai dalam nama Tuhan Yesus. Pertama dari Betlehem ya. Ya, pertama akan kami panggilkan untuk pertama dari sektor Betlehem. Yang pertama ada orang tua kami, Nande Ica Brahmana. Yang kedua, Kak Reisha Palmina Brahmana. Yang ketiga, Bram Kesain Brahmana. Yang keempat, ada orang tua kami, Nande Mary Surbakti. Yang kelima ada kakak kami, Putri Beru Surbakti. Lalu yang keenam ada Melianus Surbakti. Untuk boleh maju ke depan mengisi absensi dan mengambil surat suara. Oh, enggak, untuk mengambil surat suara. Ada, ada. Iya, kita langsung conteng. Orang yang datang conteng. Oke. Kami lanjutkan untuk kami panggilkan kembali orang tua kami, Bulang Bapak Eunike Singarimbun, juga Nande Eunike Singarimbun untuk boleh maju ke depan mengambil surat suara. Mana bapak ini? Nggak ada. Oke, oke. Lanjutkan kami untuk sektor Pilipi, orang tua kami, Bapa Juren Sinulingga, beserta orang tua kami, Nande Juren Sinulingga. Dan Permata, Juren Sinulingga, bisa ke depan. Satu lagi kosong. Ya, lanjutkan kami untuk orang tua kami, Bapak Esron Ginting, dan orang tua kami, Nande Esron Ginting. Lanjutkan kami untuk Permata, Desi Malem Taberu Ginting, dan Permata Sola Rogata Ginting. Langsung panggil. Oh, ya. Selanjutnya kami lanjutkan proses pemilihan. Kami panggilkan dari sektor Antioquia. Yang pertama ada orang tua kami, Karo Riatma. Lalu selanjutnya ada orang tua kami, Bapak Esra Silitonga. Selanjutnya juga ada orang tua kami, Nande Esra Silitonga. Abang kami Permata, Bang Esra Silitonga juga boleh maju ke depan, Bang, untuk melakukan pemilihan. Kami lanjutkan, kami panggilkan orang tua kami, Bapak Sandi Surbakti, juga orang tua kami, Nande Sandi Surbakti, untuk boleh maju ke depan melakukan pemilihan. Terakhir berarti. Oke. Kami lanjutkan untuk kembali, orang tua kami, Bapak Yudi Bangun, juga orang tua kami, Nande Yudi Bangun, beserta Permata Rani untuk boleh melakukan pemilihan. Nande Sandi. Udah. Mana bibi itu? Bibi itu. Mana bibi itu? Belum, Nande Sandi belum ya? Belum datang. Kami panggilkan kembali untuk orang tua kami, Nande Sandi Surbakti. Untuk bisa maju ke depan. Oke, kami lanjutkan untuk di sektor Buluh Hawar. Orang tua kami, Bolang, Bapa Ruli Tarigan, beserta Karo Nande Ruli Tarigan. Oh, masih di atas. Oh, udah, udah, udah. Udah, Mak. Mama Desmond. Oh, bilangnya. Oh. Oh, oke. Lanjutkan kami untuk Permata, Mama Triona Rasponti Tarigan, dan Mama Desmond Rizona Tarigan. Nggak ada, nggak ada. Lanjutkan kami, Biring, Nora Nande Roy Sitepu, beserta abang kami, Abang Theo Anugrah Sitepu. Lanjutkan kami, masih di sektor Beluh Awar untuk bibi kami, Nande Daniel Tarigan, dengan Permata Daniel Tarigan. Daniel. Kembali kami panggilkan dari sektor Betlehem. Untuk selanjutnya, orang tua kami, Bapak Hizkia Limbeng, juga Nande Hizkia Limbeng, boleh untuk ke depan. Selanjutnya, abang kami, Hizkia Limbeng. Lanjut ke Mami Nande Algra, boleh maju ke depan untuk melakukan pemilihan. Selanjutnya, orang tua kami, Nande David Sembiring, beserta David untuk melakukan pemilihan. Selanjutnya kami panggilkan orang tua kami, Bapak Emma Tarigan, beserta Nande Emma Tarigan untuk maju mengisi. Kembali kami panggilkan orang tua kami, Bibi Nande David Sembiring, boleh maju, Bi. Lanjutkan kami bas sektor Beluh Awar. Orang tua kami, Mama Bapak Boy Nasta, beserta Bibi, Mami, Nande Boy Nasta. Emang. Lanjut ya. Bang Rido ada nggak? Bang Rido ada nggak? Oke. Lanjutkan kami Permata Riko Purba dengan Bobi Purba. Lanjutkan kami, orang tua kami Bapa Ferdinand dan orang tua kami Nande Ferdinand. Lanjutkan kami, orang tua kami, Bapa Mahda, dan orang tua kami, Nande Mahda. Masih di atas. Oh, nggak usah, langsung. Lanjutkan kami, orang tua kami, Bapa Rai Ginting, beserta orang tua kami, Nande Rai Ginting. Oh, tah. Lanjutkan kami, Permata Bang Rai Saputra Nipindo Ginting dan Permata Rea Erlikasna Beru Ginting.